Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Rohingya báiyain ókkol, Arkanor hókdar, mirasdar, mujahidinor sáñti báiyain, mujahed báiyain ókkol, ARSAr membar ókkol, onora hárottu Allaye aramor sáñte rakók. Ó báiyain, añára ekkán hotá de no hoói fán laiya, Amir sáfe de dhak diyé de hékal, dhak zibá diyé Amir sáfe ziín boyan lamaiyé, no buzó? Fua hailla kúci, honó ferecan sára fua hale añára kéladula goittám de zobinor bútore táiti kúci híba Allaye faa faiyé. Amir sáfor zubanottú failam. Buijjó né báiyain? Dilor mazé ziín guzoijjíl, dilor mazé ziín zoippíl híin Amir sáfe aijja kúlasa boyan gorí di félaiyé. Zendila dile dile goittám, Mogoré eén goríbou, Mogoré oón goríyum, Mogoré héen goríyum, añára héen gorí dile dile goittám diya, iín Amir sáfe aijja kúlasa, zendila dilot guzoijjé, héndila boyan gorí diyé, alhamdulillah. Mor báiyain. Hotá buijjó né Rohingya báiyain? Amir sáfe eke eke duibar dhaikké ya. Óine? Cíkkita, acíkkita. Onora bekkín aizogói. Héen hoiyáre Amir sáfe ya dui motto dhaikké. Tuáñra ziín decór dháke asó, ziín zai faribá, iín ar luçi no táikko. Tuáñra zodi luçi tágo dóile, tuáñra dec bidecót asé de híin loi báiyain ó no kuwalaibá, hándano no kuwalaibá, decóttu no kuwalaibá. Fura Rohingyattu, onorattún dec bidec asé de híinottú hotá yián fua foribó. Yar baade onorattún dec bidecót mazé asó de báiyain, onorattún héçe luçi táikke, kemot luçi táikke, uçí luçi táikke, híin áttanile thiañ no diya foribó ar. Onora híin bondo gora foribó. Buijjó né? Saiyó. Ítara onora gurufór sáñte tulí dile mottor tará 1,15,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, héndila thiañ fa. Te ítara héçe jihad goittó zaibo né? Eén thaimor mazé zendilla faráiya aiccé zobin dahá no za, insánolla bóli Arkanor zobin dahá no za, bekkín maa boin dahá giyé de, baf báiyain dahá giyé de. Naine tuare faráiya aiccé de ga. Iya héndilla gorí faró giyé na. Fiñárar sang faró fán. Zendilla fiñárar sang aiccé fán, héndilla gorí faró giyé. Amir sáfe dui motto dui motto dhaikké ya. Beggín aiyó. Zobin laadde óile. Héen hoiyé de noné. Tuáñrattú átiyar dóribolla azzu no lage? Allar rastar mazé musolmanottú átiyar dóribolla azzu no lage? Tuáñrattú iman asé né náki nái? Rohingya koum. Ziín luçi luçi aré hoór, zai faródde híin. Moloi mastor héçe ar no kuwalaiyó. Elóm hásil ar no goijjó. Buijjó né? Sañdabazi ar no goijjó. Kemor mazé modot gorá bon gorí do, Rohingya báiyain. Hotá buijjó né? Iín bon goró. Onora hítara mojburit foille mottor, eçé átthani mottor, onora thiañ dodde tolla híyan luçi luçi hádde. Taráttu ki homi? Arkanor zobinot hái no fare de héndilla hár. Arkanor zobinot soli no fare de héndilla gorí sorer. Híinoré miskin no dórer. Fura duniyaye. Rohingyare. Bangladece no hádde mas híin ítara hár. Bangladece no hádde gusso híin ítara hár. Bangladece no findé de hoor híin ítara findér. Hone Rohingyar kemor mazé Rohingya maa boinain ziín baf báiyain asé iíne. Hotá buijjó né báiyain? Iínoré tuáñra híba bon no goillé, iíne zibonor mazé jihad goittó no táibo. Dhaikké dótton mazé age ena no dhake, tuáñrare no lo. Yían fura koume buijjé. Óine? Ehón de dhairek kúlasa dhakedde, cíkkito óite, acíkkito óite aizogói. Omanúic no hoiyé, saiyó héçe yó omanúic no. Ziín koumor bútore ziín omanúic asé iín no. Ziín Arkanor zobinot aiyóre zindigi bozor zetúdin hók loi no fare, etúdin eçé tákibo, háibo, loibo, jihad goríbo, híba aibá de. Héen hoiyé de noné. Zona, dhól baingá mangori zogói. Nare tokbir, matát mane kofon bañdí kolma córif lekí diyaré, matát ma kofonot ma kolma córif lekí di, ba zogói. Nare tokbir lekí di, Allahu Akbar lekí di. Kolma córif lekí diyaré. Jihadi, héen hoiyaré. Allar rastat jihadi zan doiya. Nizor hók loiya, nizor zobin loiya. Héen hoiyaré lekí diyaré lami zogói na. Iín ena musolmanor ham. Aij foijjonto keéngorí gúm mari roilla? Honó hóbor edde nái. Decór bútore ikkattú ikka honó gurúf ma hóbor tobor edde nái, kessú nái.